Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Loweruka pa 15 July chaka cha 2023. Ndi Loweruka la mulungu wa 14 pa chaka ndipo lero mayi wathu Eklesia amakondwerera monyadira Bonaventure Woyera amene anali episkopi komanso anapatsidwa ulemu wapadera ngati mphunzitsi wa mpingo. Tisaope kuphunzitsa zoona. Tisaope kutsogolera Mulungu akatipatsa ntchito yoti tiperekeze anzathu ku chipulumutso. Tipemphere. Atate amphamvu zonse, tikupemphani kuti ife amene tikukondwerera chaka cha Bonaventure Woyera tipeze phindu mu luntha lake ndi kutsata chitsanzo cha chikondi chake, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu wa 49 ndime ya 29 kulekeza 33, kudzawerenganso mutu wa 50 ndime ya 15 kulekeza 26a. Tikumaliza lero buku la Genesis. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Clara Chikumbutso Malunga kuchokera ku St Benedict Mphakati, St Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo Mthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera, mutu wa 10 ndime ya 24 kulekeza 33. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev. Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni mwachizolowezi chathu chabwino tisinkhesinkhe limodzi, timve kuti mawu a Jacob kutsanzikana ndi ana ake akutiphunzitsa chani m'moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mawu a m'buku la Genesesi, mutu 49, ndime ya 29 kulekeza 32, kudzayambanso mutu 50, ndime ya 15 kulekeza 26a. Tsono Yakobe anawalamula ana akewo kuti, Popeza kuti tsopano ndili kufa, mukandiike m'phanga limene lili m'munda wa Efroni Muhiti ku Makipela. Lili kuvuma kwa Mamure m'dziko la Kanani. Abrahamu adagula phangalo pamodzi ndi munda womwe kwa Efroni Muhiti, kuti pakhale manda. Kumeneko ndiko kumene adaika Abrahamu pamodzi ndi Sara mkazi wake. Isaki pamodzi ndi mkazi wake Rebeka adawaikanso komweko, ndipo Leya ndinamuika komwekonso. Mundawo pamodzi ndi phangalo adagula kwa Ahiti. Tsono Yakobe atamaliza kulangiza ana ake, adabwezeranso mapazi ake m'bedi ndipo adamwalira. Atamwalira bambo ao uja, abale ake a Yosefe anati, Nanga tidzatani ife, Yosefe akadzayamba kudana nafe ndi kufuna kubwezera zoipa zonse zimene tinamuchita zija? Motero adatumiza mau kwa Yosefe kuti, Atate anu asanafe, adanena mau akuti, Ndikumpempha Yosefe kuti akhululukire cholakwa cha abale ake chimene anamchitira. Pepani, tsopano tikhululukireni cholakwa chimene ife, akapolo a Mulungu wa atate anu, tidachita. Atangomva zimenezi, Yosefe adayambapo kulira. Tsono abale ake adabwera nagwada pamaso pake. Adati, Ife tili pamaso panu ngati akapolo anu. Koma Yosefe adawauza kuti, Musaope ai. Ine sindingathe kudziika m'malo mwa Mulungu. Inu mudaapangana kuti mundichite chiwembu, koma Mulungu adazisandutsa kuti zikhale zabwino, ndipo kuti zipulumutse moyo wa anthu ambiri. Choncho onsewo ali moyo lero lino chifukwa cha zimenezo. Tsopano inu musade nkhawa. Ndidzakusamalani pamodzi ndi ana anu omwe. Motero adawalimbitsa mtima nawasangulutsa. Yosefe adakhala ku Igupto pamodzi ndi mbumba ya atate ake. Pamene ankamwalira, n'kuti ali wa zaka 110. Adakhala moyo mpaka kuona adzukulu ake, ana a Efereimu. Pamene ana a Makiri mwana wa Manase anabadwa, Yosefe adawalandira m'banja mwake. Ndipo adawuza abale ake aja kuti, "Patsala pang'ono kuti ndikusiyeni, koma Mulungu adzakusungani ndithu. Ndipo adzakutulutsani m'dziko muno kupita nanu ku dziko limene adalonjeza Abrahamu, Isake ndi Yakobe." Kenaka Yosefe adapempha ana a Israeli kuti alumbire. Adati, "Lonjezeni kuti Mulungu akakusungani, mudzasenza mafupa anga kuchoka nawo kuno." Motero Yosefe adamwalira ali wa zaka 110. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Mthenga Wabwino monga adalembera Mateyo Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "Paja ophunzira saposa mphunzitsi wake, ndipo wantchito saposa mbuye wake ayi. Nkukwanira ophunzira kuti alingane ndi mphunzitsi wake, ndiponso wantchito kuti alingane ndi mbuye wake. Tsono ngati mwini banja anthu adamutcha Belezebulu, nanga am'banja mwake kodi adzawatcha mayina oposa koposa apa? Choncho inu musamaopa anthu. Kanthu kalikonse kovundikirika kadzaululika, ndipo kalikonse kobisika kadzadziwika. Zimene ndikukuwuzani mchibisibisi, inu mukazilankhule poyera, ndipo zimene mukuzimvera m'manong'onong'o, inu mukazilalike pamadenga. Musamaopa amene amapha thupi, koma mzimu sangathe kupha. Makamaka muziopa amene angathe kuononga thupi ndi mzimu omwe mjehena. Suja amagulitsa atimba awiri kandalama kamodzi? Komabe palibe ndi mmodzi yemwe amene angagwe pansi Atate anu osadziwa. Inuyotu ngakhale tsitsi lanu lomwe lakumutu adaliwerenga lonse. Choncho musati muziopa ayi. Ndinu amtengo oposa atimba ambiri. Aliyense ondivomereza pamaso pa anthu, inenso ndidzamuvomereza pamaso pa Atate anga amene ali kumwamba. Koma aliyense ondikana pamaso pa anthu kuti ine sandidziwa, inenso ndidzamkana pamaso pa Atate anga amene ali kumwamba kuti sindimdziwa." Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, kutsanzikana ndi chinthu chokoma, kutsanzikana ndi chinthu chabwino kwambiri. Zimaonetsa kuti anthu akhalira limodzi nthawi yayitali, akhala mwaubale, chifukwa anthu amene sanakhale mwaubale sangatsanzikane. Komanso kutsanzikana komweko ndi kowawa, makamaka mukakumbukira zabwino zimene munagawana, mukakumbukira nyengo, even zowawa zimene munalimbikitsana limodzi, zimakhala zovuta kuti mulekane. Nchifukwa chake kawirikawiri anthu akamalekana amalira, amalira ngakhale pamaliro kumene. Anthu amalira ngakhale mwana ukalowa unsembe. Taonapo chaka cha unsembe makolo kulira, amati adzakondwa, adzanyada, "Mwana wanga walowa unsembe, ndidzavina." Koma tsiku la unsembe kandi usisteri, banja kumene, makolo amalira, makamaka amayi athu amalira kwambiri, kumva chisoni all the good moments zimene analimbikitsana, chifukwa mmakhala ngati mwasanduka thupi limodzi. Tukamba izi chifukwa chachani? Izi ndi zimene tikuziona tsiku la lero, kuti separation is very hard to embrace. Jacob akutsanzikana ndi ana ake, ana ake onse aja 12 akutsanzikana nawo, akutsanzikana ndi mtundu wa Israeli. Akudziwa kuti tsopano moyo wake uli pafupi kuti ubwerere kwa mlengi wake. Sikoyamba kumva anthu akutsanzika. Mose anatsanzikana nawo Aisraeli. Ndipo pamene Jacob akutsanzikana ndi ana ake, akulosera za tsogolo lawo, akulosera za moyo wa wina aliyense, ndipo chosangalatsa, akuwawuza za mtsogolo zimene zidzachitikire ana ake. Kwa aliyense akumuuza zabwino zimene zili mwa iye, zabwino zimene waona. Kwa aliyensenso akumuuza ma weaknesses ake. Izi akukamba chifukwa chachani? Afuna anawa, afuna akule, afuna anawa ngati nkotheka asinthe, afuna anawa ngati nkotheka asunge. So Jacob, in bidding farewell to his sons, he would like them to grow, to change and to maintain whatever good is or was in them. Kodi inu ndine, makolo athu atatiyang'ana kuti anatisiyira, anatiphunzitsa, tinganene kuti akukamba zabwino za ife, akunyadira? Ngakhale iwo amene anatsogola kale akatiyang'ana, uzimu wawo umakondwera ndi zimene inu ndine timachita? Lero timafuna tione kuti pamene Jacob akutsanzikana ndi ana ake, what is it that we can learn deeply m'moyo mwathu? Nde aliyense mwina tsiku la lero tidziyang'ane m'moyo mwathu kuti ndine ndani? Ndine Ruben, ndine Juda, ndine Naftali, ndine Gadi, ndine Asha, ndine Dani? Pamene akukamba Jacobo za Rubeni, akunena kuti, "Iwe Rubeni, mwa iwe muli utsogoleri, koma ndiona kuti ulibe ulemu." He had pride, immorality. Anagonana ndi Biha amene anali ngati tonena kuti amayi ake opeza. Nkutheka Mulungu anatidalitsa mbali ina. Tiyang'ane kuti ndi ma weaknesses oti amene ali mwa ife. Tiphunzire kulemekeza ena. Ena tili ndi mphatso ya utsogoleri, tili ndi mphatso ya ulemerero, koma mukaona kuti mwinanso ulemu umativuta ngati Ruben. Mwa Simeoni ndi m'bale wake Levi tikuphunziramo mwina zinthu zitatu. Choyambirira, atagwiriridwa mchemwali wawo Dina, timaona kuti Simeoni ndi Levi anapita kukapha anthu onse amene anagwirira Dina. Unrepented sins can haunt us in the future. We must learn to check our anger. Nchifukwa chake to Ambuye Yesu amanena kuti, "Inde, mwina mutha kupsa mtima," potilangiza mwa Paulo, "koma dzuwa lisakulowereni muli chikwiyire," Aefeso 4 ndime ya 26. Mwa Yuda tikuphunziramo kuti tikalakwitsa tizitha kutembenuka ndi kubwerera. Yuda ndi amene ankatsogolera abale ake kuti tiye timugulitse Joseph. Koma itakwana nthawi yonena kuti Joseph uja ali tsopano prime minister mdziko la Egypt, ndipo anapanga njira kuti amuone ngati Yuda anatembenuka mtima, ndizija timanena dzana, tinamva kuti Yuda ananena kuti, "Ngati ndi choncho, mundigwire ineyo, koma ndiudziwa kuti mwanayo sanalakwe ayi." Mwa Dani tikuona kuti mwa iye ndi machokera tsopano oweruza, munachokera zipatso za anthu oweruza, mwachitsanzo ma judges komanso Samson. Koma anali ndi vuto limodzi onena kuti ngakhale mwa iye munali nzeru, anabweretsa chimasomaso. He introduced idolatry kwa mwana wake Jeroboamu. Tikafika pa Naftali, iye anali ndi mawu agolide, mawu anthetemya, godly words. Ndi mwa iyeyu, mzinda wa Naftali, kumene Ambuye Yesu analalikira madera osiyanasiyana. Koma tchimo lake, ngakhale anali ndi mawu anthetemya choncho, timamva kuti Naftali analephera kuwathamangitsa Akanaani mdziko limene anakhazikika. Zikutikumbutsa tisamasekerere tchimo. Ambiri tili ndi zabwino zimene Mulungu adatipatsa, koma when it comes where it matters most to drive out evil spirits or kudana ndi zinthu zimene zingatsutsane ndi moyo wauzimu mwa ife, timayamba kuzisekerera. Timasekerera atsogoleri amene akulakwitsa zinthu. Tikabwera mwa Gadi, timamva kuti anali ndi army yabwino, komanso anali okhulupirika pa chipembedzo. Anali ndi army, the best army, komanso very faithful to worshiping. Akungotipatsa phunziro lonena kuti we must use power well. Mulungu adatidalitsa ndi zina zake zabwino zimene titawonjezerapo zina tikhala abwino koposa. Akakupatsa kukongola, maonekedwe abwino, sizotanthauza kuti ukhale hule ayi. Akakupatsa ndalama, sizotanthauza kuti ukhale wankhanza ayi. Mwa Asha, iye akuti anali food basket, ndi mzinda umene zakudya sizimathayi. Akutiphunzitsa kulimbikira. Isaka, most populated, koma anali amene adani a Israeli amampezapeza pafupipafupi. Amanena kuti he was the target of enemies. Akutikumbutsa kuti nthawi zina ubwino wathu udzatitanira mavuto. Your goodness must protect others. He was most populated, koma adani akafika amafikira kwa iyeyo. Choncho adani amathana ndi iyeyu, iyeyu amapanga suffer for the rest of the tribes. Zebuloni anali okhulupirika ku chipembedzo komanso chikhalidwe cha makolo ake. Akutiphunzitsa chani Zebuloni? Kusatengeka. Komano powumba mkota, tikuphunzira chani mwana amenewa pamene aliyense akumuuza ubwino wake, mavuto ake, zimene ayenera kukonza? Choyambirira, powumba mkota tikuphunzira kuti wina aliyense Mulungu anamudalitsa kosiyana ndi nzake. Anatipatsa tonse madalitso, koma tili ndi madalitso osiyanasiyana. Kodi si Paulo uja amatikumbutsa kuti anthufe Mulungu aliyense adampatsa mphatso yakuti yakuti? Tisachedwe ndi kumachitira nsanje ena, tisachedwe ndi kumasilira mphatso ya ena. Tigwiritsitse zimene Mulungu adatipatsazo, koma tizigwiritse ntchito kuti zipindulire ena. Ena timachedwa ndi kuyang'ana madalitso a anthu ena. Ayi, we are different, we are unique, koma aliyense atazigwiritsa ntchito moyenerera, ndithudi tikhala ngati abale ndi alongo enieni. Tsoka lathu, tsoka langa, tsoka lanu ndilonena kuti we want to be like them. Posachedwa apa patiyankhule na Ambuye pompano tinayankha funso. Ena amafunsa kuti, "Ah, nchifukwa chani, Father, ife Akatolika sitimapemphera chotsizina?" Nde sikuti ndinalibe ma answer, koma nsanayankhe nanena kuti nanenso nditafunsa funso: nanga nchifukwa chani iwowo samapemphera choona, samapemphera akuona, maso otsegula? Ndikunena izizi chifukwa chonena kuti nthawi zina timasowa mtendere just because we want to be like them. Tikumbukire zija tinakambirana za Petro. Ambuye Yesu atamuwuza kuti, "Koma iwe unditsate," ndi Petro anamboyang'ana azake nkumanena kuti, "Nanga uyu bwanji uyu?" Ayi, aliyense Mulungu anamdalitsa, agwiritse ntchito zakezo, aziteteze luso lakelo ndipo aonetsetse kuti zikupindulira anzake. Kenaka kumapeto kwa zonse, atadalitsadalitsa, Jacob akunena kuti, "Patsala pang'ono kuti ndikusiyeni, koma Mulungu akadzakusungani ndithu ndipo akadzakutulutsani dziko muno kupita nanu dziko limene adalonjeza Abrahamu, Isake ndi Yakobo, mulonjeze kuti Mulungu akakusungani mudzaseza mafupa anga kuchoka nawo kuno." Jacob akukhutitsidwa ndi zimene wachita m'moyo mwake, is contented with what is done. Ifenso tizikhutitsidwa ndi zimene tachita m'moyo uno. Ngati sitikukhutitsidwa, it means kuti zina zake sitikuzipanga bwino. Kenaka akukonzekera imfa. Ambiri timafa nthawi yakufa isanakwane. Tizimwalira. Tikati kumwalira, situnena physically, yayi. Ena ndife amoyo koma tidafa kale. Jacob atapanga zonse, walandira malonjezo, wakonzekeretsa ana ake, wauza zoyenera kuchita, is contented kuti ntchito imene Mulungu ampatsa pasi pano wakwaniritsa. Sanaukakamire moyo, ayi. He's landing and preparing the final destiny. He's accepting death. Ambiri kuvomereza zinthu zimativuta. Akudziwa kuti indeko nditatani, eventually ndichoka pasi pano, ndimwalira. Atipatse mtima nafenso ozindikira kuti nthawi ina tidzachoka pasi pano, sitidzakhala amuyaya, ayi. Ndipo ponena kuti, "Mukandiyike, mudzanyamule mafupa anga," akudziwa kuti ali ku Egypt, akudziwa kuti afera ku Egypt, koma akudziwa kuti iyeyo siwa ku Egypt, ayi. "Bury me with my fathers." He knew he's in Egypt, but he's not Egyptian. He would be buried in the best places, in the best cemeteries, in the best graves, like a pharaoh, but he knew he was not. Tizidzidziwa ndipo tisamayiwale kumene tikuchokera. That's why akuwauza kuti, "Mvetserani inu ana a Yakobo." Tikumbukire kuti Yakobo ndi dzina limene amali nalo pamene anali kuchimwa, ndi dzina la chibwana lake. Mulungu anasintha dzina kukhala Israeli. Kodi samadzidziwa kuti ndi Israeli? Amadziwa ndithu. Koma powauza kuti, "Mvetserani inu ana a Yakobo," amafunanso awakumbutse kuti iyeyo is both. He is Israel, he is Jacob. It's a deliberate reminder that they were sons of both, amene mwa iye munali zabwino, amene mwa iye munali kufowoka. Ambiri Mulungu akasintha nyengo zathu, akasintha ntchito zathu, akasintha unsembe wathu, we forget our past, we forget our history, we forget our struggles, we forget our valleys, so much so that timayiwala kumene tidachokera, olo amene atithandiza kuti tifike pamene tayima. Jacob akuvomereza pamene wafika, akudziwa kuti mbali yake wachita. Inu ndine tizivomereza, koma koposaposa tizikumbukira kuti aliyense Mulungu adamudalitsa ndi mphatso imene atayigwiritsa ntchito koposa ithandiza anthu ambiri kulandira moyo osatha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.